Rasa bersemangat lé geutanyoe ingin memahami agama Allah. Merasa bersemangat ingin memahami syariat-syariat agama. Artinya hantom takeubah majelis taklim, Teungku. Apalagi tathèe droe usia teuh jinoe ka 70, akan tetapi ileumèe geutanyoe terbatas. Masalah seumayang gohlom gèt paih, masalah tauhid gohlom gèt beutôi, pat tadeungoe pengajian senantiasa geutanyoe ikuti. Bersemangat untuk memahami syiar-syiar agama Allah. Nyoe ladôm kon meunan. Balèe i sampéng rumoh geuh, Teungku, tapi brat bak beuet langkah untuk trok u balèe. Meuseujid i sampéng rumoh, tapi brat bak geubeuet langkah keunan u meuseujid. Teumpat beuet tinggai geubuka pintoe, geugrob plueng u balèe, tapi han meugrak gaki. Pakon? Nyoe keuh ureueng nyang jiôh daripada hidayah Allah. Nyang keulima, toh lom ciri ureueng nyang beurada dalam hidayah Allah, sabar dalam menghadapi setiap ujian dan cobaan daripada Allah. Apapun bentuk cobaan, dia akui hidup di dunia bertujuan untuk mengikuti cobaannya Allah Ta'ala. Karena tujuan nyang keudua udép geutanyoe hinoe i donya, "Liyajziyal ladzina asa'u bima amilu, wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna." Allah geuneuk bri balasan keupada geutanyoe meunyoe brok tapeulaku hinoe i donya, broklah balasan di akhirat, meunyoe gèt buet geutanyoe i donya, maka akan gèt balasan di akhirat. Artinya apa? Udép geutanyoe i donya nyoe neubri keuseumpatan keupada geutanyoe oleh Allah untuk mengikuti ujian keulayakan bagi geutanyoe. Layakkah kelak di akhirat kita menjadi ahli syurga atau yang lebih layak kita menjadi ahli neraka? Nyoe hinoe taikot ujian. Makanya lam Al-Qur'an geupeuingat geutanyoe lé Allah, "Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun?" Peu kheueh ipike lé manusia, ahasiban nas, apakah manusia menyangka, ayyutraku ayyaqulu amanna, bahwa mereka itu akan dibiarkan begitu saja mengucapkan kalimat amanna, kami beriman, wa hum la yuftanun, dan mereka itu tidak akan lagi diuji? Peu kheueh ék meumada lé geutanyoe óh watèe takheun, "Ya Allah, lôn meuiman keu Droeneuh sibagoe Tuhan, Muhammad Rasul, Al-Qur'an kitab." Peue ka meumada? Peue tapike lé geutanyoe han lé geu-uji lé Allah Ta'ala? Itu salah. "Wa laqad fatannal ladzina min qablihim falaya'lamannallahu alladzina shadaqu wa laya'lamannal kadzibin." Sungguh Allah telah menguji orang-orang sebelum kita, dan Allah Maha Tahu siapa di antara mereka yang benar-benar beriman dan siapa di antara mereka yang menjadi penipu. Ramé ureuëng nyang ucap lewat lidah, "Kamoe meuiman Allah sibagoe Tuhan. Kamoe meuiman kepada Muhammad sibagoe Rasul." Tapi akhlak kita sesuaikah dengan Rasulullah? Kami beriman kepada Al-Quran sebagai kitab, sesuaikah perbuatan kita dengan isi daripada Al-Quran? Kebanyakan kita menjadi penipu, mi meutuwah abu yang berbahagia. Makanya geuuji geutanyoe lé Allah Ta'ala. Yang pertama, geuuji geutanyoe lé Allah dengan berbagai macam keburukan, dengan berbagai macam kesusahan, itu ujian. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Sungguh Kami menguji, sungguh Kami menimpa akan kamu dengan sesuatu bahagian daripada ketakutan, bahagian daripada kelaparan. Kon deuk biet-biet i donya, Teungku. Barô bahagian deuk. Deuk biet-biet ketika sakaratul maut. Deuk dan grah biet-biet ketika di padang mahsyar. Hinoe gohlom tarasa deuk dan grah biet-biet, Teungku meutuwah. Ketakutan gohlom seberapa, ketakutan corona gohlom seberapa, ketakutan darurat militer nyang ka lheueh geutanyoe rasa gohlom seberapa. Ketakutan yang sebenarnya itulah tatkala dihadapkan kita dengan pintu neraka. Watée geutanyoe dihadapkan lé Allah Taala ngon pintoe neuraka, meukhot-khot ureuëng, Teungku meutuwah. Nyan peureté kafé ngon ureuëng maksiet meumohon keupada Allah, "Rabbana Ya Tuhan kamoe, absarna, kamoe ka lheueh meukalon, ya Allah, wa sami'na, ka lheueh kamoe deungoe haru-hara azeub neuraka, farji'na, neupuwoe kamoe siat keudeh u donya, na'mal shaliha, kamoe akan meupeubuet amal nyang saleh, inna muqinun, kamoe, ya Allah, cukup yakin. Nyan ikheun lé kafé. Peue neujaweueb lé Allah watée nyan, Teungku? "Fakhsi'u fiha." Oh, beuhina keuhinan lam neuraka beuh, "wala tukallimun," bék le that peugah haba, iem. Watée nyan barô takot nyang seubeunarnya. Inoe gohlom seubeurapa. Geu-uji lom geutanyoe hinoe deungon geucok pulang bahagian ureuëng-ureuëng nyang geutanyoe cinta. Geupeumaté aneuëk, geupeumaté lakoe, geupeumaté mak dan syedara nyang kita cinta. Geucok pulang lé Allah Ta'ala bahagian daripada harta. Geucok pulang buah-buahan lé Allah Ta'ala. Neukalon nyang beureukan boh meuria meusiseu jinoe ho ka. Nyang beureukan boh drien ithée bak geutanyoe Aceh cukup maméh barosa, leubeh maméh bak pisang ngon boh drien. Geucok pulang, geucok pulang. Mungken salah droe watée, ka lheueh beureukan geubi asoe boh drien nyang cukup leuzat. Hana tapeureumeun fakir miskin dan aneuëk yatim di sampéng bak drien. Pakon mandum tapeubloe, ngeudeh ka takeubah sibak tameuseudeukah, untông hana geucok droe-droe. Ujian, ujian Allah Ta'ala, ujian, Teungku. Maka dari ujian nyoe putra nyang leubeh jroh geutanyoe peulaku. Peue jawaban nyang paleng beutôi? Adalah wa basyiris sabirin, sabar. Peue makna sabar? Lé geutanyoe menerima setiap pemberian Allah dan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabar, tidak mengeluh. Hanya mengeluh kepada Allah, "Ya Allah, nyoe memang kesalahan lôn, ya Allah. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah, neupeuamphon lôn." Wa basyiris sabirin. Muhammad, berikanlah kabar gembira terhadap orang yang sabar. Nyang cukup parah, Teungku, dit ureuëng lewat ujian adalah ujian lewat keunikmatan, cukup dit ureuëng lewat, Teungku. Geu-uji geutanyoe lé Allah deungon iéleumé seuhingga geutanyoe malém. Nyan ujian. Geuneuk kalon lé Allah Ta'ala ngon iéleumé nyan peue keuh seumaken tapeutunyok manusia peue tapeusesat. Ngon iéleumé nyan lé geutanyoe seumaken tawadhu ataupun seumaken takabur. Nyoe cukup hék. Meunyoe malém-malém that-that Iblih cukup meutuwah ngon geutanyoe manusia. Pakon Iblih meureumpok kutukan bak Allah Ta'ala? Deungon sabab Iblih tidak memiliki akhlak. Iblih sombong, tidak mau menunjuk, tidak mau turut atas perintah Allah Ta'ala. Maka meunyoe geutanyoe hana akhlak, apa bedanya kita dengan iblis? Malém-malém that Iblih. Geu-uji geutanyoe deungon pangkat dan jabatan, geuneuk kalon lé geutanyoe ngon pangkat nyan peue seumaken adil ataupun zalim. Ujian. Bahkan ujian paleng rayeuk di antara segala nikmat geupeugah lé Nabi adalah harta. Nyang ka meuwoe bak saleuem. Sehingga Rasulullah neupeugah, "Inna likulli ummatin fitnah, wa fitnatu ummati malun." Setiap umat memiliki ujian, memiliki fitnah. Fitnah yang terbesar terhadap umatku adalah harta. Harta adalah fitnah paling rayeuk keu geutanyoe umat Islam. Sehingga Rasulullah geumeusumpah, cikalon lam hadis riwayat Bukhari Muslim muttafaqun alaih meunyoe kheun geutanyoe, "Wallah, wallah, wallah, demi Allah, demi Allah, demi Allah, la faqra alaikum, la faqra akhsha alaikum." Kon keumiskinan nyang lôn khawatirkan teutimpa di ateueh gata, hai umat lôn. Walakin akhsha alaikum, akan teutapi nyang lôn khawatirkan teujadi di ateueh gata, an tubsatad dunya. Allah hamparkan segala dunia. Artinya, Allah nampakkan lahan-lahan penghasil harta kepada gata. Kama busitat ala man kana qablakum, lagée Allah ka lheueh neupeuleumah lahan-lahan penghasil harta terhadap umat-umat sigohlom gata. Peue nyang teujadi? Fatanafasuha. Maka óh watée gata ka takalon lahan nyang lagée nyan, gata akan tameureupah-reupah, kama tanafasu, lagée umat sigohlom gata juga imeureupah-reupah. Ujong buet putra nyang teujadi, hatta tuhlikakum kama ahlakathum. Gata akan anco binasa, lagée umat sigohlom gata anco binasa. Ka teujadi ka. Paké adoe aduen gara-gara peuraéh harta. Paké lé geutanyoe ngon teutangga gara-gara meupeuiseuk jeuneurôb batasan lampôh. Paké lé geutanyoe seusama Aceh gara-gara bak pike keu kurusi. Paké wala ka paké Teungku meutuwah, cebre geutanyoe meuroro darah. Tok gara-gara harta. Fitnah terbesar. Itulah harta, mi meutuwah abu yang berbahagia. Lahé maksiat, berbagai macam maksiat uroe nyoe juga dengan sebab harta. Pakon ramé nyang ka buka wifi Teungku, bak tiyueb péng. Pakon ramé jinoe ka meu'en game online, karena tiyueb péng. Ramé bloe peubloe chip karena pike péng. Riba meuriba, umum gala meugala, meusyeuhu pike harta. Maka seakan-akan nyang haram reumang-reumang wujud menjadi halal, nyang haleue hana lé taturi. Nyoe keuh nyang cukup bahaya. Sehingga lam hadis laén neupeugah lé Nabi, "La ya'ti ala ummati zamanun," akan teuka saboh masa lam keuhidupan umat lôn. "La yubalil mar'u ma akhadzal mala amin halalin am min haramin." Di mana bak masa nyan hana lé ipeureumeun meusidroe, hana lé soe pakoe. Peu kheueh harta yang didapati itu daripada jalan halal ataupun daripada jalan haram. Ka trok kheun Nabi, ka trok Teungku meutuwah. Bahkan uroe nyoe na nyang peugah, "Teungku, meunyoe nyoe masa bak ilée haleue hareuem sulet tamita." Bahkan na nyang kheun lom, "Teungku, meunyoe nyoe masa, meunyoe gadôh tadeungoe haba kitab u teupée kab han meurumpok rasa," nyan dub binasa bahasa. Hana lé, hana lé. Nyoe meunyoe teukeudi kamoe teuga-teuga meupeugah lagée nyoe, jai preh bak jalan, Teungku. Meuseu teuga tapeugah keu awak sabu-sabu dan sebagainya, ipreh deuh, ben pike pakriban. Ka lheueh geupeugah sabab lé Rasulullah. Peue teuma neupeugah lé Nabi, makanya kamoe da'i lagée abi ngon ulôn tuan ka siap, karena Nabi ka lheueh geupeuingat kamoe. "La ya'ti 'alan nasi zamanun takhluqu sunnati fihi kama yakhluqu tsaubu 'alal abdan." Ingat, wahai umat lôn, akan teuka saboh masa dalam keuhidupan gata, di mana bak watée nyan sunnah lôn akan useueng, sunnah lôn akan pheue lagée pheue bajée di ateueh tuboh manusia. Wa tahdusul bid'ah, nyang le lahé adalah bid'ah ciptaan brok daripada manusia. Famanittaba'a sunnata fihi sara ghariban wa baqiya wahidan. Meunyoe bak masa nyan na ureuëng ikot sunnah lôn ikab ngon igoe bit-bit 100%, sara ghariban, payah udeb sidroe hana ngon. Wa baqiya wahidan, udeb sidroe. Wa manittaba'a bid'atan nas wajada khamsina sahiban au aktsara. Meunyoe tatem ikot bid'ah ciptaan brok daripada manusia meurumpok ngon meu-50 droe bahkan leubeh le lom. Han tatem jinoe meu-wifi-wifi. Han tatem jinoe meu'en TikTok dan sebagainya. Hana meungon, hana ngon. Taduek bak keudè kupi meunyoe geutanyoe hana HP, nyang peue kheun, Android, ka keupeh taduek sidroe ngon peugah haba hana lé, igoe sibuk-sibuk. Jak sagai meusigoe ramé-ramé, duek sagai sapat-sapat, trok keunan hana lé meupeureumeun gob. Sijih keudroe, sijih keudroe, itanyoe nyang hana HP ka keujak-jak kupi dan ngon jak kupi, jak kupi blek lima that. Hana ngon, hana ngon. Lam gampông meuseu teukeudi han tatem duek lam keulompok upat meuseu ka, hana soe meungon teuh. Ataupun teungoh imubuet gob meu-upat, ipat keuchik hana meutateuoh pih, tateuoh geutanyoe hai. Nyan desya, ka malém that-that, hai meungon teuh. Nyoe bukon? Hai meungon teuh. Tapi ci geutanyoe nyang mulai khutubah upat, peue teuma na ka teupeue ka. Nyan ngon-ngon ramé, peue teuma, peue teuma, peue teuma, peue teuma. Ngon-ngon ramé. Nyan ka lheueh geupeugah lé Nabi. Sehingga bak watée geudeungoe lagée nyan sabda Rasulullah, lé sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, hal ba'dana ahadun afdalun minna?" Peu kheueh bak watée nyan hana lé ureuëng nyang leubeh gét daripada kamoe? Bala geujaweueb lé Nabi, "Cukôp ramé mantong, mantong. Ulama mantong, aulia mantong, ramé that-that." "Kaifa yakunu nafih ya Rasulullah? Pakiban udeb peureuté ureuëng nyan bak watée nyan ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Kal milhi fil ma', lagée sira di dalam ié. Tadzubu qulubuhum kama yadzubu milhul fil ma'." Anco ubena até ulama, anco ubena até aulia bak watée geukalon keuadaan umat, keuadaan masyarakat lam maksiat merajalela. Anco. ibarat lagée anco sira lam ié. Hana pat beukotek. Ya Rasulullah, kaifa yahfaduna dinahum? Pakiban bak watée nyan ulama geujaga agama, ya Rasulullah? Geujaweueb lé Nabi, "Kal jamri fil yadi." Ibarat lagée ngeue apui di ateueh paleuet jaroe. In wada'ahu tafi'a, meunyoe ngeue apui nyan tapeuduek di ateueh tanoh ka keulen. Wa in amsakahu wa asarahu ahrakal yada. Meunyoe ngeue apui nyan tareugam bak paleuet jaroe, bahkan tageumpet ngon paleuet jaroe, tutong paleuet jaroe, ka trok teungku. Teuga tameupeugah-peugah lawét nyoe teuhadab masalah agama nyang hareuem, riba dan sebagainya, narkoba, ipreh lam seupôt. Han tatem meupeugah-peugah teungku meutuwah, maka gadôh syiar agama Allah di ateueh bumoe Seuramoe Meukah. Nyoe resiko geutanyoe bi. Maka mi meutuwah abu nyang berbahagia, nyang mampu tulông geutanyoe óh watée ka maté, nyang peurtama sadaqatun jariyatun. Nyang keudua, iéleumé nyang bermanfaat. Hana meucéh iéleumé agama bèk salah. Jeuet taceumeucok tapeurunoe gob, kadang-kadang ngon geutanyoe peurunoe pola, ngon nyan geumeu-udeb-udeb lé gobnyan jeuet keu seudeukah geutanyoe mi meutuwah, bèk liet-liet. Bèk yo peurunoe gob cara peugöt bui takot jeuet keu lawan lam meukat bui, bèk meunan liet. Iéleumé ibadah. Hah? Nan deungoe. Peurunoe gob, apalagi na i gampông geutanyoe kadang-kadang sidroe kak phah. Cukôp tuha geuh kai kak phah meutuwah nyan ngon sidroe janda, aneuk geuh han, syedara geuh tan. Sidroe geuh sagai udeb meuntem panyeng kadang-kadang i gampông geutanyoe. Soe teupeue geutanyoe na tajak-jak u meuredu kadang-kadang. Na meuturi ngon kak nah, kak thon, tameurunoe cara peugöt adèe, tapeurunoe kak phah cara peugöt adèe. Geumeuudeb lah kak phah ngon adèe geutanyoe peurunoe, lahé lah i gampông tanyoe adèe kak phah saboh teuk. Nyan kan. Ilée pahala adèe keudeh lam kubu barô adèe. Apalagi meunyoe teukeudi iéleumé-iéleumé agama, Fatihah geutanyoe peurunoe, ayat seumayang geutanyoe peurunoe, ilée pahala ibadat gobnyan keu geutanyoe lam kubu. Nyang teurakhir, aneuk nyang saleh dan saleh. Nyoe mi, nyoe aneuk-aneuk nyang saleh dan salehah, aset teubesar bak watée geutanyoe tawoe bak Allah Taala. Jinoe hana that meurasa. Pajan barô meurasa watée geutanyoe mulai sakét. Watée ka sakét, ipasoe geutanyoe lé dokto bak ruang ICU, takalon teuk aneuk gob watée trok ijak saweue mak ngon ayah, iba surat Yasin ibaca bak ulée, "Mak, neuistirahat, Mak, beuh. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Itanyoe na trok aneuk teuh. Hai, meunurot nyan aneuk teuh. Ijak ijak saweue, iba HP sagai teungku. Ha, i-selfie, cup, i-selfie. Ha, ituléh inan, "Doain ya, semoga ibuku cepat sembuh," nyan paih ngon HP nyan bak jungoi. Meunurot nyan didikan. Pajan lom keutika geutanyoe ka ceumeukok. Teungoh ceumeukok-ceumeukok sakaratul maut, na takeubah dua droe aneuk agam, rupanya mandua hana jiteupeue sapeue jih. Ikheun bak adé, "Nyoe peue teuma mak ceumeukok, peue nyoe ueng teuga geupajoh makanan?" Iseuôt lé adék, "Kon bang hai, nyoe mak geutanyoe ka brat. Plueng, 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 jak seutôt Teungku Imum, jak seutôt Teungku Imum." Teungku Imum poh 2 malam teungoh-teungoh ka trok ureueng tok-tok pintoe, "Teungku Imum, Teungku Imum, Teungku Imum, peue teuma nyoe, mak lôn ka brat." Trok Teungku Imum geukalon, masya Allah, geucok Al-Qur'an lé Teungku Imum geubeuet surat Yasin. Aneuk droe geupat, i luwa ideh iduek-duek awai ku droe. Ipiep-piep rukok gurée, hai meunurot nyan hana tadidik iéleumé agama, ini baca koran nyang na jeuet iji aon, babon, anakom, man mungken anakom ibaca geutanyoe ureueng maté. Salah droe. Nyang keu Teungku Imum geucok surat Yasin geubaca. Aneuk geutanyoe i luwa rumoh iduek-duek ipiep rukok gurée. Ijingeuk lé sigoe-goe lam kamba. Itanyong bak Teungku Imum, "Teungku Imum, tiban mak lôn, peue ka lewat?" "Ka lewat," itanyong. Na galak na aneuk model nyan. Culok lam geutiek bèk jok-jok u dayah. Pajan lom lé geutanyoe meurasa keutika ka geuculok lam keureunda. Man tateupeue Teungku, hai peue han tateupeue udeb di tanyoe lam keureunda bèk neupike maté. Maté takalon lé geutanyoe ureueng udeb, nyang padahai udeb nyoe nyang keu nyoe teungoh maté, teungeut geutanyoe mandum nyoe. Watèe ka geuculok lam keureunda takalon watèe, ho ka sinyak lôn nyang agam pakon han idong imum. Deungon peunoh harapan beuna sidroe aneuk nyang jeuet keu imum seumayang manyét geutanyoe, rupanya meusidroe that. Bèk ilèe ineuk dong imum seumayang manyét pih that. Hôi sinyak meutuwah, jak cok-cok teuratak keurôi meulasah, peue teuma urusan nyan. Jak suson-suson kursi keudroe. Pakon? Hana iteuoh cara seumayang manyét, watée nyan barô teulah keu mi meutuwah. Nyan watée nyan barô teulah nyoe. Pakon hana jak jok sinyak lôn bak abi keudeh u dayah. Meudeh jeuet ijeuet keu imum seumayang manyét. Pajan lom teulah geutanyoe mi. Keutika geutanyoe ka ipeuduek lam alam barzakh teungku meutuwah lé aneuk. Ipeuduek iculok geutanyoe lam uruek ibarat lagée itanom binatang. Andai na tajok lam dayah mi meutuwah, iteupeue teuk aneuk geutanyoe bak ulée iduek bak ulée bertatap muka ngon geutanyoe. Ipeuingat, ipeurunoe geutanyoe kareuna teuingat aneuk nyan peureunah tapeurunoe uroe jih bak watée lam ayunan kalimah thaibah la ilaha illallah. Iduek meukeue-keue muka ikheun bak geutanyoe, "Ma, Ayah, bila mana tok dua droe malaikat bak droeneuh nyoe droeneuh bék reusah dan gundah. Nyoe adalah waki daripada Allah. Bila mana geutanyong bak droeneuh, hai ma, ayah, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka dan sebagainya. Neujaweueb lé droeneuh, hai ma, ayah, dengan lidah yang fasih, i'tikad yang sahih, Allahu Rabbi. Leupie geutanyoe lam uruek mi meutuwah. Tapi andai bak watée nyan tajingeuk watée ka palak teungku imum lom lagoe, watée nyan barô neuklik neumoe neurok ie mata. Apa artinya? Pajan lom, keutika lheueh itanom geutanyoe, rupanya bék ilée malam laén malam phon tuwoe keu geutanyoe. Hana iteupeue meudoa. Bahkan kadang kon hana iteupeue, hana iteuoh cara meudoa, hana tajok beuet. Ikhém-khém keudroe ngon-ngon, ipreh-preh trok ngon, ipreh-preh seudeukah sagai jih. Habéh peukara. Na roh lam samadiyah, hana iteupeue droe that. Makanya abi, abu, nyoe lôn peuingat, nyoe geutanyoe payah tapeugah keusimpulan droe teuh teungku-teungku gampông. Meuhan nyoe susah teuh. Meunoe, nyan neukalon teungku lam samadiyah, meunyoe teukeudi aneuk almarhum hana iduek sapat ngon geutanyoe ileueng jaroe ibaca doa, nyan neubaca doa keu ureueng chik droe mantong teungku. Keupeue taboh-boh watée nyan? Man teungku ibu oi khauri, soe yue ka hana teulakée nyoe kan. Ibi seudeukah teugom laju. Meunyoe jih hana iduek lam kawan geutanyoe teungku, nyoe mulai ukeue nyoe ka jeuet baca doa keu ureueng chik droe mantong. Man teungku iteupeue, pai teupeue meudroe tan jeuet. Meutabaca doa mantong, "Allahumma asqina ghaisan mughisan," doa lakée ujeuen pih jeuet bak buboh ukeue keudeh. Hana iteupeue droe jih nyan. Makanya payah takalon ukeue, aneuk almarhum na iduek inan. Karena doa yang mustajabah kepada almarhum almarhumah itulah doa na teuingat keu geutanyoe. Tapi meunyoe na tajak jok keunoe bak abi, tajak jok keudeh bak dayah Seulimum, lam blah deh Samalanga, hana meucéh meublah thon keudeh. 4 thon, 5 thon, ét droe ka ituri seumayang hana tinggai, ureueng syik ka ituri. Teuntée aneuk nyan akan rindu keupada geutanyoe. Sebagaimana rindu keupada geutanyoe tatkala geutanyoe udeb i donya, ci neukalon sigoe-goe iwoe aneuk neuh di dayah. Watée iwoe aneuk i dayah imeu'ah desya beda mi meutuwah, ci neukalon neupeurasa. Sang-sang leupie ya Allah watée tameu'ah desya ngon sinyak meutuwah nyan. Begitu pula tatkala geutanyoe ka tawoe bak Allah, kana lam alam barzakh aneuk nyoe han tuwoe keupada geutanyoe. Malam peurtama phon kon aneuk nyoe akan ijak bak kulah. Ijak tueng udhu mi meutuwah. Iék u rumoh itamong lam kama, aneuk laén nyang ka jeuet keu peujabat teungoh teurimong-teurimong jamé. Untông na nyang saboh nyoe nyang beureugon tapike hana masa depan. Rupanya dialah masa depan aset bagi geutanyoe ayah dan poma. Itamong lam kama. Iseumayang sunat dua rakaat teungku meutuwah. Lheueh iseumayang sunnah dua rakaat, lalu ileueng dua jaroe, imeulakée keu geutanyoe poma dan ayah. Rindu keu geutanyoe. Imeudoa bak Allah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe, neupeu